Tibini habanogo ang tongonong logi priti devor ma phaidi hinke lukura tini kokta marongna subai sugurubai khanai nalena tini fungkasang jorawa information manma bai baijalbari thanani ushi jugal triprani sak tharma bai kasamati jumi koloni khengrabari amsayo Choita hai kamio sidibu fang tanjangmani koktema baijalbari thanani naimthang bodulo thangai sidibu fang tangkha hani koktema ksai phaikya aro baijalbari thanani ushi jugal tripura saka 10,000 haibu fang ngano hinai nainai di chini notice tv ni mangpliwa Ini Punggosung sini Baijalbari Police Station andaro sini thane khobar tongmani je Baijalbari PS ni andaro bibhinno jagao ganja sara kaijakni jengha khobar manai tini ani aroni staff TSR so sung kobangma gari khaijambai sung aroni thangai sung je jagao sini khobar tongmani o jagao sung visit khaikya Jagani mung bangkai Kasamati, Jumia Colony, tei Khengrabari. O tinta jaga bo total 6ta plot bibhinno jaga tongmani abono sung tankha kaisa plot onuman ekkani ni kisa beshi rokmano tar mane 6ta plot ni 6 kani 7 kani jaga ngano sara sungaro sung sara tankha 6ta plot mili onuman 10,000 rokmano sara plus tai kaijak hisab torbaijak abo sung tani kabokha talno pore sung simi thamani jabok sung tani paikya tabok sujora chini area o toi kono khobor kori abti tongni sung khobor manma loge loge no sung je kono jagani khobor mangkan khaina sung tanai bina saranga tabok sini mission saranga tabok sidi kai tongnai rok bong bai tam ko kasar nai sidi kai nai rong ang kobokna musungo tabok nai di sarkar to sidi kai mati belai no strict tebo sajak tongo je Siddi Tanpuro SDM office ni staff thangnai Tosil thangnai Forest department thangnai Police department thangai o 4ta department thangai tanno pore tonor saimono Forest ni samung tamo Tosil ni samung boto jaga saboni kelai boto khairinai Forest bopor identify khairinai aboki forest land na forest land ya jud land Tosil to abo record nai no sungorinai bini pore to police to saimano abo action kai specific ganja plantation ni bagai section tongo specific section no case najaknai jaga malik romjaknai je fosal khainai romjaknai aboni bagai jara khainai rok norok sotarko tongdei bipod khainai jodi tabok to government strong step nawai tongo aboni bagai abdi illegal cultivation khaya khani saw ni ang wansu